Salam. Hurian itu wata, hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami akka pangulan ni huriata pasahato tuhamu, ama ina nang naposo bulung, dami ni dibatama dihamu. Agiat madiharoromuna marparsoran sadarion di parminggota taruli pasu-pasu na mauliutus jala dapotan ngolu na baru ala ni hata ni debata diakana marukil na sorat jala na loja ala ni hamaolon tuhatama namad dongani hamu diaka nataba umur ni pardagingon manang parsaripeon tuatama na mamasu-masu gajang ni umur muna. Dia karuas tamuai nami na sadariod do pedot marminggu di garijat taon. Mau lihat ma di haroromu. Anggiat ma tu minggu na naing ro bohi tarap marminggu di garijat taon. Atok tapahibul marohata lau mamuji di bata marhauhomon mahita satokin. Marede mahita siabu kwede nomor 14 tedeo na sada roditolu. Puji hamu Bagasan goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, nama no palangit dot anoon. Amin. Madok mauliate mahamudi amai,
naung patauho kamu majalo tohap na di bagasan hati uroni, sitianon niaka na badiai, ainunga dirorohita sian gonggoman hahulomoni, jala di pausat tita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatarhodo dirim marhite-hite hatami, naung dohot dohami di halomohor roham, marhite sian panesami di dosanami, atong papatar madirim turohanami, asahutad dahami ho, jala asahutangiho kami suara ni anakmu, jala asahu jalohami to di perbadia, marhite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema edde puji-pujian sian Qur'ina para rekamis.
Marede Mahita, siap bukuede nomor 125, Taideon ayat sada Tabatulu. Marlas di rohahi taun mamuji debata ai asini rohanai dobogotu rohatai umpai nuaing mardomui ison sadarion ison sadarion alay kailot mapan sangap totong maritani duhakai marhite paragetai di joloning dongatai di atas talon di atas talon. Huriani tuhata, tabege mahata ni debata patujolo ni jamita, turpuk tuari minggu paduahon dung epipanias sadarion, imana tersurat di pasalmen 40, mamuka sian ayat 5 saat rodi ayat 10 sada, tajahama mar storin. Martua mabawa nama bai jahuba haposanna, jalana soolo marbalik pai hutton sigi jangrohai, akka na paulaula gabus. Torop do akka halongangan dohot sakap-sakap di bahen homoko kami ale Jehovah debataku dang tarpajojor tuho nang penaing barita honokku jala pabuaku dang tarpajojor tahe di bahen toropna. Dang lomo roham di pelean si potongon dohot si panganon, di turaho pinggolhu duasa, dang dipangi doho pelean si tutungon dohot pardosaon. Jadi nikuma idama nungaro au mabuan buku nasinurat taringot tuau. Dipangi dorohaku do patupahon lomo ni roham, ali debataku jala di parsitongan ni rohaku do patikmu. Hubaritaho do hati goran di luhutan na boloni idama dang hututup bibirhu di botoho doi ale Jehovah. Dang hutabunihon hati gorammu di bagasan rohaku, saya hupa buah-buah do hasitongammu dohot hatuamih, dakku porso asini roham, dohot habonarammi tuluhutan na bolon. Olat nido saatna martua doaka nama nangihon hatani di bata naupiopsa jala na mangulahosa. Amin. Tabegema ede puji-pujian siankur ina Naomi.
Maredde mahita. Sian hurungan ni dosaki roh Tuhan Tuhan luar di Jesus auro Tuhan Nasaros aku maluhi pas kami mamoranang Jesus auro sai hapos aku mahatami Jesus auro Kuriana hinaholongan itu hata di hari Minggu padua hodung Epipanias sadarion di paluas di batado pehita rotu bagas jorona mamuji ibana dilihat do pehosa hanguluan dohot hahipaso tuhita atong taingot ma saluhut pamikirion pakatayota dohot pakubasiota di pargulmiton ningolutta na parohon sugoniroha tuakka dongata tarlumubima tutuhatta debata atong romahita tu adupan ni debata martangiang mahita ibaga serwata di
Tangiang Mahita. Alea manami jala di batanami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Kuparatutu jala hu topoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala se sama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amin tabigima baga-baga ni dibata taringot tu hasasaan ni dosata. Musat peak kadolog jala humutal akarobean. Alayanggo parasi ni rohaku na sotu pamusat siakko. Jala padan ni hadameoku na sotu pahumordit. Ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma di dibata na digijang. Amin. Maredde Mahita. Hurian itu hata, tatangihon ma hata ni dibata, dalat tungulu na baru di hari Minggu sadarion, ima natar surat di Yohanes 15 ayat 7. Sonoma didok disi. Molomian hamu di bagasanau, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupak kamu do manang dia pe dipangido rohamuna. Olat nido saatna atong rak magidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon ahobbar tu hatami. Amin. Maredde Mahita sian bukuede nomor 124 taibdehon ayat sada dohot ayat onom. Ito di kinamagay
Tong ta tidak ko maha porsiaw tay songon na ina tidak ko ni dongata sa porsiaw di portibion rap madok mahita au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na manopalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatod di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na manaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinorsilang jala tua tu banua turu dong ditanom na mulak mangulu di arif atuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugo naso hatu dosani isima ibana pay mamulak sugo tutano on manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditod di perbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan nila Kristen akka na badia dohot di hasisani dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu do sugot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigema ting namasa di huriatta di bagasan mingguan. Salom. Damang dainang hurian itu hatta na inahulungan itu hatta Jesus Kristus. Tabigay ma titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Naparjulo barita habot ni Roha. Na di hari Senin tanggal 12 Januari 2026 nunga marujungolu Amata Penatua Emeritus Mulyaki Simatupang tutup usia 70 tahun na hinabaluhon ni inata tiominar boru pangaribuan nahinan na maringanan di jalan bahagia gang tapian nauli Padang Bulan Medan anggota jemaat GKPI Padang Bulan masuk sektor opat dilewat tuhatama gogo jala pengapulion di keluarga ni Nasida. Napaduahon barita anak nasorang naparjuluk na di hari Kamis tanggal 15 Januari 2026 di basa-basahot tuhata do sadada dana boru di keluarga Niamata Ebenezer Malau dohot inata Sepno Semsa Boru Sitorus na maringanan di Jalan Bunga Ester nomor 107B ruas ni Huriata GKP Padang Bulan masuk sektor pitu hipasdo natorasna dohot danaki napaduahon na di hari Sabtu tanggal 17 Januari 2026 di basa-basa tuhata dosa dana boru di keluarga ni Amata Albert Osma Simanukalik dohot inata Artauli Boru Simamora na maringanan di Jalan Jamin Ginting Gang Ganepo ruas ni Huriata GKPI Padang Bulan masuk sektor opat ipasdo danagi dohot natorasna napatuluhon napatupahon bunga altar di Mingguta Sadarion Imasian Teo Kaleb Klen Hutagalung maulate ma di Nasida jala di pasu-pasu tuhata ma Nasida di bagasan Parkarya Joanna napaopaton
Sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2026 masuk pukul 10.30 WIB manang sada 30 Arian. Maringanan di gereja tahun di Patupa huriatado pertemuan tuaka yana kota na marguru malua dohot na toras dohot aka pangajar ima songon evaluasi dohot pasahaton aka informasi tuaka na toras perkembangan ni aka yana kota na marguru malua na di Parsiajarina di tahun 2025 alani pinangido dihita na toras niaka yana kota na madohoti marguru malua asa rap madohoti mahita di ulaon pertemuan ni na palimahon sidang majelis lanjutan di hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 masuk pukul 10.05 WIB manang pukul 3 sore di Patupa huriatado sidang majelis lanjutan alani pinangido tudamang dainang anggota majelis ruas ni huriata GKP Padang Bulan asa rap madahoti mahita di sidang majelis lanjutan ni namangihut songon na somal barita ni parhepengota di bagasan sa mingguon di parade huriatado di harotas na adong di atas meja di jolo ni garejata naparpudi manang napapituhon namartugas manang namakobasi majakon haroro ni ruas namar minggu di mingguta minggu tanggal 25 Januari 2025 di parmingguon manogot sian sektor 12 dohot naposobulung ni huriata di parmingguon arian sian sektor 10 tolu dohot naposobulung ni huriata di parmingguon botari sian sektor sada dohot naposobulung ni huriata di parmingguon borngin sian sektor 2 dohot naposobulung ni huriata songonima akatiting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Dinalaho para di rohat tahita monomunomu hata ni tuhata mari di mahita. Parulian arah sadahu batohu tiop totong Yesus Tuhanku akan harga nama Saib na potong Tuhanmu nasana orang saiboan tusin lupa modal apa untuk rohamu asa tidur sasu Aku Tuhan untuk tiup
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasa nasini roha ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom manginang horas dihita saluhutna. Mauliate ma di debata napatoho kita marsaor di parminggota di minggu napatuluhon di tahun baru 2020 nomon. Alani dohonok kutuhita nuaing selamat tahun baru di tamanginang. Mauliate ma di tuhata. Di minggu ta sadarion naing pakulingan de debata dohita marhite hatana si jaloota sian sada korin dibidu naparjolo ayat 4 sahat rodi ayat sia. Tabuka ma bibelta asarapita majahahom marsika soring di ayat napasiyahon non asarap hita majahahon. Songonom mahata ni tuhata si jalota saderion. Madok mauliate doau toktong di debataku sialahamu. Marningot asi di roha ni debata. Naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ay naung dipahokdo dihamu panidangion na taringot tu Kristusi. Pahoton ni ido hamu rodi ujung gabeso hasuraha diari ni Tuhan Yesus Kristusi rapta jahon. Haposa do debata nang majo hamu tu parsaurat dot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Ima sahana amanginang mauliate ma di tuhata na patolhason beritaon gabi berita nauli di perminggota sadarion. Akadamang din nang nakinaholongan ni Yesus Kristus. Hatan ni debata naung tajahon naing pahusor-husorot tamay di bagansan sa datema na madok di bagansan debata gabi mamora dohita di saluhutna. Dalam dia kita menjadi kaya dalam segala hal. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus nung asahat hita tutari parnuayang tuminggu patuluhon di taon na baru. Sahira na mangulus doa kapartikyani daktar hilalay banasalpo talewati sadarion nung sa pulaluari. Totua kakenangan-kenangan no taingo dope sungod dia hita marnatal sungod dia kita makalaso na ka pesta tau baru di keluargata nang di tonga-tonga ni huriata. Salpu donang aka paraya las di rohanya manginang. Dung marlas di roha hita ahama nagabi tubu di nguluta udut ni dinamasuk kita nuaing di tahun baru 2020 sion. Songo dia do pakorhon na kalas ni roha naung tahalason marita ka pesta natalta dot aka paraya tahun baru na tahalasoni. Di minggu sadarion, di guari don minggu paduahon dung Epipanias. Ima minggu hapapatar ni debata, naung takas di patuluho tuhita, marhiti habalgon na naung gabejol maibana, di papatar dirina, narap boy marsaur do tita, gabi Tuhan, jalasi palua di nguluta. Patar do yamang, tahalasod doy, ngatapestahon hapapatar ni debata. Jalanuaing minggu hapapatarin na yung hanguluhonot tamay. Ima hapapatar niya si rohani debata nok tahalason. Alay molo tabereng do nuaing aka praktek ni pargulun ni torop aka halak Kristen. Baduksal pu natali, duksal pu tabarui, mula musenguli songonasono. Dangadok pakorhon na. Jadi nariko nuaing amanginang asa maripola suliaka
Las ni roha na pinatubu ni debata di hapa patar ni as ni roha na itu hita. Nekangudunot tamenya di tahun 2022 onaman. Totu somal lui dia kabona ni tao songonon gudang do kasakap-sakap ni rohata. Gudang akarencana. Gudang aka cita-cita nata baen. Gudang aka pakirimon na patubu si parehota di tahun nebaruan. Alanya ka manginang adorang so mangalak kahita dumau muse di taonon. Rikodo hubasata dirita asa diaka harapan, cita-cita, perencanaan aka pakrimoni bui jumpa kita ditikina di taonon. Sehingga kita banyak berkata kiranya tahun ini menjadi tahun pengharapan, tahun berkat, tahun sukacita. Jadi saya kirim do hita tahun nonyan sedumingga masih tahun asal buat ya kamangina. Ido angko pakirimu ni laporsia. Dak salah pakirimu ni. Alania manginang rekordo atusata dibalik nusudia ka perencanaan di pernguluna patapatupai iko sadar do hita adong do hal-hal tertentu na sodapot atusata na subui boto otak. Mana didok hahomion ni debata rahasia ilahi. Na mungkin ukubul sota di tahun 2020. Muliate mamolohi pasti tanuain. Alai molo binereng akaragamnya kaparsa itu namasa sipata buido akan namasai mabesongko roha. Bah, ena tuari songono dope. Kanido manginangate. Alai songona porsia hita manangahap ya kananeng masai pos rohata amanginang. Molo debata dongat tabadalani i margugu duhita lehonon na dihita pangurupion asabu hita monang. Jadi tema ni jabita tau sederio di bagasa debata gabe mamora dohita di saluhut to tubal gado rohatta majalon sederio. Ang buah pinoaing ay nang mamora dohita luhutat ya mangina. Iya. Na tapi si bora guguk bukuk anggo saotik ina mamora hita lut alai buinya sumuru nga saotik alai hazul mau mete mangena artina sudah do hita nang makirim mamora hitanya alai pangatusionon iko patikosota doon hamorau dia do nanang dohonon ni debata tu hita unang gabe salah hita mangatusian non ate alana molo konsep hamorau na jujut tatusi ima akka godang di sinadongan na diukur sian bilangan-bilangan suha-suhanya kamateri. Molo idon no tabayan laho mga tusi padohanon mungkin gudang dohitan no nakecewa di taon no. Ay se mahita huruan na sa suksuk materi ya temang. Si pataw jok do marhahurangan ate apa memang nate. Molo ido suha-suha na tak tarjaluhitan no turpukon. Dohonot ta mungkin dak tikos hatani debata. Alanido iko patikosot ta dood di dirita. Ia hamoraon nanaing dohonon di debata tuhita sedarion. Dadaholan hamorau perdagingon ni. Ale adong no marga sian hola pamora perdagingon na sa tapasari sahari di nguluta si ganupari. Ima hamorau partodion. Na makorho pakirimon na mangulu di hita. Dadahola di ngulu perdagingonon. Ale sahat do tungulu sa liling dililing na. Akadamong din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus. Hudok kami nakingan tutumay gudang do aka nasotaboto naneng masa. Alai di boto debatado aka naneng masay. Alani ido di parade hita nuaing adorang so mangalaka do hita bagas di parade mahatanon nagabe sulo di hita. Ay hatamido sulu-sulu di patu hatiuro di dalaku. Jadi martua mahita sadarion mono gabe tapar hajop hatani debata sadarion nagabe sulu isya debata patiurhon patikoson perdalanata di bagasan tahun 2020 onomon ahadidok hatani debata tu hita di bagasa tuhani di bagasa debata taruli pasu-pasu hamorao do hita salu di saluhutna jadi sulu do di hita asaboy ta sulu tutudo manang nadaong hita mamora di bagasa Tuhan sa taono. Alania ka manginang marhite padohanon adong manang piga-piga si patorango tuhita
Mabuka pangatusyota, songo dia do nanaing dohonon ni debata tuhita sadarion. Nanaing dohonon ni trupukot tuhita, asabui jalo otta. Songo dia do lapatan ni hamoraon nanaing parsulunota sa debata. Ahado nanaing dohonon ni trupukot nakamanginang. Bohado asa di bagasan hamoraon na tutuhita di Tuhani. Dibuka do tema ni jamita taum madok di bagasan debata, di bagasa Tuhani, ido hataon didok amanginak tuhita. Di dalam dia, di bagasan ibana, di bagasa Tuhani, odo apala unok ni hatani debata na naing jalota sadariyo. Pajakonota di hatani debata, pajakonota dia kapasupasu ni debata, naing jakonota di bagasa Tuhani. Dan di bagasan hadiriota, manang mungkin dohonota boi hita, mampu hita, bui may hadiriota. Alay na rumikot beringota, asa dapotita ipola ni hamaraon na naing dohonon iturpukot tu hita, neko persaulionota niyan di bagasan Tuhani. Ati ka mangina. Intina hado nang donota, nang mahuwa do pakirimun rohata sa taon, nang sukses do, neng denggado, neng berhasil do, neng jupang akan natajalahi dapat akan niluan ni rohata. Ingot amanginay, dapat todoi molo di bagasa Tuhaniho madapot to ni. Ido ti amanginay. Odo na neng doon iturpukon. Alan riko do HP hita mangulo di bagasa Tuhani. Di tahun 2020 onomon. Tapeop madibagasa rohata, dia penatasakapi, dia penanaing bainota, tarencanahon do akalan na asing, naing piakonotay di bagasan Tuhani, unang di bagasan na asing. Pikirat na buido, cemerlang do akalan na asing, alay molohola pikirat do tapangasahon, hata ni debata madok marjea do halak na mga sahop pikiran na sa diri. Ale martua do halak na mga sahod debata na mamayakop pakrimon ni rohana hola tu debata. Ido amang inang narin dohona. Atong dua hal na nagsukun na tunaing. Bohado asabuy hita di bagasa Tuhani. Jala akka hamuraw diyama nabuy parsaulinota siya Tuhani. Na perjulo bohado asa boy di bagasa Tuhan yang nguluta ay ido hape unok na berarti ikut di bagasa Tuhan ido hita kan ido bangina bohado sa boy hita di bagasa Tuhan ni songod dalalaw manigati padohanon tabay majo suku-suku tu hita bohado ka manginang nunga songod dia nuang parnguluta tari parhita di bay debata tadok doikan Tuhan do manare paro kita taud dai baruon suku-suku na tu hita nunga songod dia nuang nguluta. Di dia do posisita na mamuhay tahun 2020 onomon. Di dia do hita nuaing parjongjokta posisina. Akadamang din ang nakinaholongan ni Jesus Kristus. Bohado hita mangatusi asa tutu hita di bagasa Tuhan. Kanido amanginang nabanangota. Na perjulo dohonon ni hata ni debatatu hita di bagasa nobason. Mulut ajaha pangukapon dibidutului didok songonon. Jong doaw di ganupit wih. Manuktuhi doaw. Ganup akan atu mangyo suaraki na manguka pitui bongot mau tutong-atong nasida. Jada mangam maurap do nasida. Artina amanginang hata ni debata sadarion dalam ni debata doi manuktuhi rohata asabuy hita bongot tutuhan jala Tuhan ni bongot di hita. Artina asabuy hita mangulo di bagasa Tuhan ni naik ko jumulo do hubasat tangulu taon gabi hasorangan ni Tuhan ni hita niyan. Asamiya ni bana di nguluta maringana Tuhan ni tutu di bagasan nguluta di tonga-tonga ni keluargata di tonga-tonga ni ulota. Ido naneng berengota. Molonunga Tuhan maringat di tonga-tonga ni nguluta adok hurana nastar patu pa debata di hita. Jadi hal pertama na naing dohon turpukon asa tarparsaulio kita kaperik pakrimun na balgay nakingan pastikan dulu hari ini posisi kita di mana. Ati ang manginang. Molo memang hirana so di bagasa Tuhan do panguluta sadarion dalam ni debatado hatau manuktuki rohata
ukap rohama manginang. Bukan ulum tu Tuhani. Asa seorang ibana tu hita. Odo nama carikot. Sederhana do padohanon. Ale mace belga jala bagas do nanidok ni hataon. Ay mulut ajaha. Di Yohanes ada ayat 12. Di dok songonon. Alay manang piga nama jakon ibana. Tu sido di lekon huaso. Asa gabiakana di debatana sidak kana porsia di guarna. Pajakonota do di Tuhani parjolo. Las doro hata majakot tau baruon. Las doro hata manakapi manang dia pesakap ni rohak kalau daun na baruon. Alay molo soju molo tajakot Tuhan di bagasan nguluta. Mari suang dosa luhut akapat jakono na asingi di hita. Las doro hata nang majalo kapasu-pasu hita di taon non. Alay siya dia do pasu-pasu tarjalo hita. De kejumolo niyan taparade diri tamajakot Tuhani di tonga-tonga ni nguluta ibana dumuan ni saluhut pakirimon ni rohata. Jadi odona perjolo bohado asabu hita mian di bagasa Tuhani di bagasa Tuhan nguluta ukap roham jakon ibana tutu seorang tutonga-tonga ni ngulun. Hulala hal ini sudah menjadi ya berita Natal ini bagi kita kan. Ale gudang dojol masal pumar Natal dan adok Tuhan di bagasan nguluna. Sehingga marisuang maka para Natal natahalu jakon eso maripola di hita. Salpu sia tahu tu tahu marnatal ale Tuhan dak kami di bagasan nguluta. Sadarion di bona ni tahun non patuluhum minggu patuluhun namanya ale bona tahun do pero hono non. Gulang do pakka marga-marga na marbona tahun nate. Nanay do hono hata ni debata. Aso nang marisua ngamangin ang kapakiriman ni rohata. Pastikan hari ini bahwa engkau sudah ada di dalam Tuhan. Dengan cara apa? Telah membuka hati untuk Tuhan. Majakot Tuhan seorang di tengah-tengah nguluta. Odang hata lesem padohanon. Hata ni debatado naneng dohon itu pokok ita. Na mangukap pitu majakon ibana, bongot maibana tutonga-tongata. Jalan di dok, aku akan makan bersama-sama nih. Biasa dalam konteks Alkitab, perjamuan makan itu berjamuan sukacitanya itu. Ikolas marohata benonna. Jadi ciri-ciri orang yang sudah ada Tuhan dalam dirinya selalu hidup dalam sukacita. Itu akan mengenal. Ada semangat, ada sukacita. Ada tabering manuang rumangnya kaha Kristenot tanuaing. Natuari per mar Natal nuaing nga maheu jala gali-gali. Di ahado lapatan na narakuma. Selama Desember hampir 15 hari ang marjamita Natal. Sa hupay ngo doyak kamanginang. Bohado Natal na tahalas na kamanginang. Marlapatan do pita mar Natal sa nikulunyan. Ala na hupay hutihut. So konom mahasomala ni tradisi i. Hola salpu Natali holan ya tradisi bing name. Dangadong ipolana. Ya. Yesus lahir di kandang domba na elo cerita namay kan. Dan pala di kandang domba na di Bethlehem. Alay ngulutod do sa sitong nabarani pinahani. Ekon hubasan ni debata hita paulilu ni debata. Alay gudang halak Kristen dang mga tusi sa hatusi. Hola prayanido di halason. Alay Jesus dang halason di bagasan nguluna. Mari saat ini kita belajar kebenaran ini. Ikut tubuh dolas ni roha. Dia kahalak na majakot Tuhan di tonga-tonga ni nguluna. Odo si jatata. Pasu-pasu na gudang imaroha na sonang. Molo so sonang do roham. Ahape sakap ni roham dang tulus yan noni. Buhado sa sonang rohaku. Paluas Tuhan mga raja yang ngulung. Ini hal mendasar. Lalu na paduahon. Molo nung ngatajak kon Jesus di bagasan ngulut. Aha mana terjadi. Urupan ni Tuhani. Tuguon ni Tuhani mahita. Marhai baru di hanguluan. Jadi ciri orang yang hidup dalam Tuhan hidupnya baru. Itu amang ino. Marhai baruon nguluna. Makana mulut ajaha 2 Korin 5 ayat 10 itu ahama didok di siak kamang ina. Asa molo di bagasan Kristus halak. Naung tinopanay baru may bana. Nung asal pupangalaho na robi gabi na baru. Barang siapa di dalam Kristus ia ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu. Sesungguhnya yang baru sudah datang. Bukankah ini juga harapan kita? Adakah sesuatu yang baru terjadi dalam hidup kita? Molotong do songo-songoni berarti sasitong na itu membuktikan dang na mangulu di bagasa Tuhan hidup kita. Pangalahot tatok songoni. Ya teh pikirat tatok songoni. Sude tok songoni. Alay mar Natal do, mar tahun baru do. Apa molo di malat baru ya ham biasa. Ya masih sisa dosa. Kan itu? Asa salpu makan salpu ina.
Salpu makan salpui, alay ngulut tanang marhaubaon. Dan adong lapatan ni. Tanda bahwa seseorang telah hidup baru dalam Tuhan. Barui, pikirannya dibaru, semua kehidupannya dibarui. Salpu akan narobi, gabi baru. Idoi pola ni tau baru sa sitong. Alay mo tabereng manuaing, mamuhay mahita tao noon. Tong songoni, na malas marminggu, tong malas marminggu. Na suya martangyang, tong dakya martangyang. Na suya majaha bibel, tong songoni. Kan idunahin kan mangina. Jadi apalah arti semua itu kita lakukan? Sementara mau lupa kirim motor, naing manya belga pasu-pasu kita salo. Sia dia doi. Kan itu mangina. Mari belajar hari ini. Ikut tarida do tadana tututuhan di bagasan urta. Adong akahai baruon tapar sauliho dimur. Semangat na baru hati amanginang. Pikiran na pa itur baru. Guguna pedoho do di pa baru. Sudia ka nagali-gali. Mungkin doho na masaw musi. Bahkan nasa liyong hol na marsay-say do. Iko porsiya do kita. Hahi pasok tapi diperbarui Tuhan. Itu kan pakirimon ni na mangulu do. Ana porsiya to Tuhan. Ini yang perlu kita lihat. Baru na patuluho tadda ni naong dibaga sa Tuhan hita. Aha mahuro haberengot tamu sesi. Naong miat Tuhan dihita di pay baru hita. Aha mamusi amangena. Gabiadong madihita hauduhon ni roha maradok po debata. Ketaatan yang tulus kepada Tuhan. Ini kunci supaya nanti pasu-pasu nagudangi satu hita. Engko sojo dihubesi songonon. Budi tan moga benu ni pasu-pasui. Ale molun nga sahat do hataw tu hita. Berengot tama pasu-pasu ni debata memang perbuwe ni haporseot tadi di patu-patuhan itu hita. Dan mugap kita merek pasu-pasu itu. Ido manginang naman. Jadi tada naung dibaga sa Tuhan sa sahalak na patuluhod di son nang dohonon adong hauduhon ni rohana tu debata. Alayang guau dong aku saja bu ikut Jehovah do uluan namin. Di pahot si Joshua do padohani laho managam na baru bangsa Israel. Kan itu unang tatagam na baru alay dang adong persihoton ni ratamar Tuhan. Tak ada komitmen ketaatan. Mari belajar manginang. Tahun 2026 ini kita buat sebuah komitmen ketaatan. Alayang gau, dodong aku saja bu. Apapun yang terjadi, kami akan melayani Tuhan. Itu na perlu dihitakkan manginang. Saya sudah katakan tadi, buat tantangan pasti akan banyak. Tak bawa itu menengahan yang masa di tahun non. Saya dinggam masudi kan itu. Ale molo masa makana masa. Buhado hita. Molo sohot do komitmen na songono dihita na songon aik ya na dibulung ni suhak mahitan non. Mangeol tu habirang tu sita unak sosatokin gujab kan itu. Tak ada kekuatan. Alay molo kahalak na marsihohot rohana mangulu debata dan mabiyari mangadupi manangahape. Porsia do ibana nang godang tantangan nang gugu arusnya iki. Alay gugu uni debata dongan yun ni debata buido mabay ni bana margugu jalamona. Ido mangino. Mari kita menerima kebenaran. Na paupaton tanda ni na di bagasat Kristus halak na bagasan Tuhan ni hita na papato tarida do siap parsorata siganu pare. Unak saya tahatay Tuhan ang gusto dinggan do parsorata siganu pare. Tarida do halak na martuhan siyan ngulula siganu pare amangina. Didok hata ni debata. Pergabus lo sa sahalak molo didok kolong rohana di debata alay dihosomi dongan na jolma. So tuh kadong biak kana marhosok bosom. Itu maksudnya. Tahu baru mau nanti. Molo malah tahu barui. Masih sadosa mahita haina. Alulah salpu tur masih hosoman. Pergabus do halak si sokoni. Jamul pergabus dosa do ya mangina dosa. Dan adong jabbar di perdosa di depan di debata. Uhum do jalon na sa debata. Mur semar dosa hita. Ade. Ido manginang. Tarida do parsaura ni halak nong dibaga sa debata nguduna. Gabi paso-paso. Ahay do Jesus. Dang di pagalak jolmai palitoi baru dibayam ma dituru ni meja. Alay asapatar ikut digijang ni meja ido di atas kaki dian. Tarida do ngolu tau siganu par isehit amanginam. Tu do ngata. Unang maju turung ngata di tonga-tonga ni keluarga ta. Mek do nya nate. Boy do berengon ni akena kota isehita.
Ya, bapak ini tiap minggu gereja, tapi tak ada perubahan. Imam ini tiap hari minggu latihan Quran, Qur'ina, apa lagi? Tapi tidak ada perubahan. Dinilai do hita dangi, alai hita do namanya ada dirita, buhadu tutu. Saya tahu lah mata dok ke ula partordion, alai dengan hamu baun di parsaurat tapi pamangat tapi ramun, ya teh. Tu dia pita mangalaka sesi sugu. Saya unang madong di hita na songoni. Tahu baru mana yang natahangu duhono nate amanginang. Ido ate amanginang te. Unang besa dong akahosom, unang besa dong akalate. Ale pardame ma kan ido amanginang. Molo tarbahen didok hatani debata. Itan ni tarpatu pahamu. Tiu pamu madame maradopon halak saluna. Ini orang hidup dalam Tuhan. Olah ni tarpatu pahita bain na dinggan. Unang marnalo jahang mabain na dinggan. Ay malunung ajupak tikina jal omudo marparbuy di ngudung. Ini iman yang benar. Omata danang di bagas satu hak kita manginang. Di unang pilih-pilih tadi. Saya tahatai Tuhan, tapi persorat tak bilang dinggian. Tetanggap tapi dak tapak kulingi. Bahkan ngiri amat taruh inat tapi bilang bersepak kulinga be. Ini bahaya ini. Mari belajar. Kita meminta Tuhan baru hidup kita. Dengan cara apa? Buka hatimu untuk Tuhan hari ini. Ay sulu do di debatatu itu naik. Asa di sulu, di patiur, di patikos perdalan yang luta. Buasa songoni. Ay naik pas-pas di debatadu ita manginang. Saya selalu mengatakan ini. Sesungguhnya Tuhan itu penuh dengan berkat. Godang situ tudo dengan nibasam ali Jehovah. Napiniomu yaka nahina lumohon ni roham. Tersimpan bagi orang yang Tuhan berkenan kepadanya. Banyak amangina. Mamora situ tudo de batata. Je mo tahatai pension hamoraon dang nagabi hamora perdaging sabi na tahatai di si. Na mamora do de bata. Ibana do si puka, si tok pasalut, jal ugasan na do suye, na dong di Portigo. Aha, riko dihita. Tarpatu pa ibana do, lubis yan natatanyakon, lubis yan natapikiri. Marhita kehuasona na bumangula di tonga-tonga ni ngulutak ka na porseto ibana. Jadi sa sitong na napaholso hudo hita. Ay daktaboto, ujahan na holso akita. Ay sa di luar di Tuhan do itatong holso te, holso na songonima, mabay kita lam gali. Ale molo halak na porsia si tututu de bata di holsohod do holsona ale holsoi patupa krimo di bana tutudu au na ing marsak tutudu au na ing marsait ale pos do hakku di hoale Tuhan le honomu dia gogo dia paso paso mungolukku itu orang yang berpengharapan dalam Tuhan dan nagabi sodok holso dan nagabi sodok si pikiran na manginang ale berbeda do halak naung di bagasan de batangoluna dohot naso di bagasan de batangoluna moloro si taunon na di bagasa di bata dipakai do si taunonon lahu papitahon haporsion na lam jonok tu Tuhan jadi seudok sonon taruji do amanginang na boy ujion do na porsia na porsia di dia mai bereng golunai molo hatiha mangadopi yak paru kilo kita tu dia ho ditugu paru kilo mi ima patudo ka porsia manang daw molo hinorohon ni paru kilo mi ditugu paru kilo ni do ho jonok tu Tuhan ni lam makaholongi de bata tutudo hona porsi anak pemaruk kilo. Ini konsep beriman. Unang lidu hita mangina. Tarida do hita na porsi manang raw. Ujian itu di situ. Tu dia ho ditogu paru kilo mi. Lam jonok do tutani manang tu dalon mu debata. Alai molon so porsia nak pepangato au porsia. Tarida doi bolu maruk kilo tu dia holao. Ah tolema seringgas pi bar minggu dak lapatan ni. Engkau bukan orang beriman. Hari belajar mangan. Asemar tangyangi piba sodong lapatan na. Ini bukan orang beriman. Dang na di bagasa Tuhan hidup pengunung. Dang na porsia situ tuh. Ale mola porsia situ tuh do hita. Dari do perbuina porsion na. Songo dia ibana mangatusi. Disaluhut mangula do debata. Patupan akan berbenggan di tonga-tonga ngulu. Itu yang pertama. Jadi rikok do manginang di bagasa debata. Ido ujana. Di bagasa debata. Gabi mamora do hita disaluhut. Ya ondo unok ni sudih pakiri motai tapak tabay manguluton tatugu manguluton asa tok kita manginang miad di bagasa Tuhan ido ojahan na terakhir na nang dohon trupukotu hita molonunga di bagasa de bata hita akka pasu dia ma akka hamorau dia ma naboy parsaulionota
pabuanaong tutu hita di bagasan ibana. Adong do piga-piga na pinatorang nitrupukon, na parjolo, gebi mamora mahita diasi ni rohani di bata ayat 4. Mamora diasi rohani di bata. Dak pugus. Mula na mamora diasi rohani di bata, selalu dia bersyukur. Selalu bersyukur. Hidup boleh tidak selalu pas seperti yang kita pikirkan. Tetapi kita tahu hidup akan selalu seperti yang Tuhan rencanakan bagi kita. Ini orang yang kaya dalam anugerah Allah. Bui dongoluon, saya suhar saya nata pikiri. Alai posiedo hita, dak ya salah tuh memikiri nguluta. Ini dia, amora hita, di asin rohani di bata teman. Saya songoni mahitanya. Sehingga selalu bersyukur dia. Ya, tok madok mau lihat ya. Tole ma Tuhan. Mau lemang odo caram lau pauliul muluku mau lihat ya ma. Pos roh aku urupam mo doa. Donganam mo doa. Dang murah madeli. Dang murah marungut-ungut. Itu dia, orang itu berkat kekayaan itu. Dak tartuhori. Nang godang hepekta. Jol mana songono dak tartuhori. Ya. Mulu gudang pehpeng jol ma anggoso di bagasa Tuhan dogoluna. Hola bangkrut usahana itu ikop bunuh diri ibana. Kan gudang do kasung ini stres. Ale molo halak na porsia tu debata. Dang dibahen suha-suha perdagingoni manuha dirinya di depan debata. Ay dong do debata na baliga sena kasuha-suha na sinuhat to na deportido tu ibana. Itu yang pertama. Na kedua kon hamorau dia ma itu tu. Gabi mamora mahita dibisuk dohot hatawon na siya Tuhan itu. Gabi marbisuk kita manginang model. Gudang hita gagal, al na kurang bisuk do hita. Dang na sumalo, bida do bisuk do hamalo na temang nate. Bida dui. Olo hamalo on hapistaran na bui persejarah dui. Gudang do jol mapistar. Ay dang marbisuk, gabi koruptor. Na temang inang. Mabedusa do akalan asing. Alay molo na porsia tu de bata, tarpasu-pasu do ibana. Taruli hamorau bisuk do iban do hatawon. Hatawonon pangatusion nabadia taring waktu sakap ni debata. Ima talam tahu hita lebu hita mengetusi lo moni rohani debata. On hamorau do na mangina. Daktar tu horon. Boy do ni gudang ni hepek tabu si kora sampai profesor doktor. Alai dan berbisuk. Jadi bisukon ini berhubungan dohot om manidok amangina karakter ade. Karakter. Jadi gudang do jelma rusak karakterna. Alnya dan kadung bisuk di bata di mana. Hola pistarna di pangasahon. Holan hamaloon na di pangasahon. Mari kita belajar. Orang Kristen bisa harus pintar ya, betul. Unang ngatong-ngatong kita kan. Tetapi yang terpenting adalah harus bijaksana, harus berhikmat. Asa gabi pasu-pasu habis tarat itu tunggu lutan ang tok ka jolma ni murat. Unang gabi tapake habis tarani mangoto-to jolma. Itu tuh. Molo halak na bisuk, halak na marhatawo na manginang, molo pe pistar ibana sa dongan na, dang rajuman na ibano pistar. Di tidak merasa lebih pintar dari orang lain. Orang yang bijak dan namar hatawo nak yang ano, selalu ini rendah hati. Diboto do mamyakod dirina. Molo pe diboto dongan na dang apalo pistar sama, alay dang dibahen, dang dipatuto, dang dipaila. Aleng gunain dak songonikan, sikat ni hadol motor naing. Wah, so torbang, so dia dope. Deng tadahuhau, isiau iso. Nah, nauto do jol masoni takamang nate. Dang namar Tuhan godu songoni. Molo halak, namia di bagasa Tuhan. Taruli hamorau do, mamora do ibana. Dibisuk do hatawone. Diboto do mamyakko dirina. Asa buhama aka, asa gay pasu-pasu ngulunay. Tu salut halak na humanya marsangap Tuhan di tengah-tengah ini. Ini hamorau di daktar tuhuri. Jadi unang kulan hepeng di rohata hamorau. Molo bisu kita, molo marhatawo kita manadalo mo di rohani bata umargadoi sian hepeng na sinipasipat di lamari. Sian mas sa uluni hudan sipat di lamari. Holo rono panako ikuriti kita ben yang godang sibe no masih. Kanio? Alay molo halak na mabisu di boto do. Mulugudak pehepeng na taksi panon na dilamari. Ito kan? Taksi panon na dilamari na diboto nun takotol magabe susa autahe. Iboto do mamiyak ko ni mang didia. Na mangihu muse hamorau dia may ito naking. Gabi mamora mahita dia kabasa-basa na siya Tuhani. Karunia-karunia rohani. Ini pun tak terbeli ini.
Sudah hita terjodoh gabi perhubas di depan debata. Na terjodoh hita gabi naposo ni debata. Di sude ngulmit ni nguluta. Ala sipata gabi dak terhati dak kita hita na porsia na poso ni debata. Alam yang hurang di hita amang na. Di nak yan si perlengkapan ya karunia dak ketatusi. Alay molo mga miya do hita di baga satuan di boto debata do mamyako kita di nganat tabi. Molo pe di kantor hita, lengkapan na hita, asamalo hita makatay, makatahot Tuhan ni. Molo pe mana di dia hita mangulaw akulota, asamalo hita, marhite bisuk, mangurupi jolma. Kali do mangnang, marhite hatawon ni, manang basa-basa karunyay. Ido hamuraon, tak tertuhur ya manginang. Ido, tak tertuhur ya. Nah terakhir, gabi mamora mahita, ipakiri mo na mangulu do dinggan. Ini yang terakhir ini pun hamuraun nastar suha do namang inang. Gudang do ala ni pojok ni pikiran, ala ni borak ni akka pergumulan, gudang do jolma na putus asa kan. Alay sadarion nang dohono ni hata ni debatatu ita. Jadi pakrimon na mangulu patubuhonon ni debatama di akanamia di bagasan hamorao doi. Lehonon ni debatama itu ganup hita. Naolo mamyak kongulu taon di Tuhan yaka mangina. Atong tajalo mahato na mangina. Taukap marohatta sadarion. Budang do na naeng bayno ni debata di nguluta. Asal na perjulu olo hita palos seniwan na mangula di hita. Dala perbuhi ni ulaw ni debata do sudi akan natahirimi di nguluta. Molubu hita hipas sonari. Da ulaw ni debata do mangalap kay pasonia mangina. Molubu yakan akotay sukses ulon na. Ikora jumataro da panguripin ni debata do mangurupin na sidaw by sukses. Molubu ijupa kita kana tajalahi akan aposo. Ati. Dapo akan na nilo muna. Unang rajumi ala ni maloho. Ala ni pikiranmu. Ala ku pikiranmu do kau harus berpikir ini semua karena pekerjaan Tuhan begitu. Ini kebenaran namanya. On hata ni debatan tal sederon. Di minggu peduahon Epipaneson. Asalam patarma hadirion ni debata madongani hita. Immanuel do ibana dongata ma debata. Alandi hata ni debata. Molo debata dongata ise alota. Molo rap hita do debata. Lubi sian namo nangido hita tupahon na. Jika Allah di pihak kita, kita lebih daripada pemenang. Tuhan ma manginang mamasu-masu hita saluna di boto debata do holsoni rohata. Di boto do akase pikiran rohami. Di boto do namahiu nuaing pakilalamu. Ala niya karagam niya ka naro manosak tutong-atongan ni nguluta. Ala dak pula galiho ala ni. Sadario di pakuling debata. Di bagasan ibana. Gabi taruli hamoraon disaluhut hita bainong ni Tuhan. Asal Allah hita membuka rohata tu Tuhani dapat tuduhom ma. Naung di bagasa Tuhan kita sadario. Pastikan kita sudah dalam Tuhan. Maka Tuhan akan memastikan dia juga akan menyertai dan memberkati kehidupan kita. Tuhan memasu-masu mangina matangnya kita. Ali Tuhan debata amaname. Namarha bangsa di banogijang doho Tuhan hupuji hami. Ale Tuhan nami situ tudoho marhiti Yesus Kristus naung gabe Immanuel madongani hami. Terlubui marhiti panugun dito dim nasaur tutonga-tonga nami. Ale Tuhan marhiti hatam sadarion. Dipahehe haporsion nami. Asa huat tu si hami Tuhan. Hinarikot ni mamiak ngulu nami tu tangamu. Jala hinarikot ni mangukap ngulu nami asa gabi hasorangamu. Ali Tuhan pergugoy mahami laho majalo hatam. Jala urupi hami laho makanguluon hatami. Pasu-pasu maruas di huriya masaluhna. Di boto hodos semudia akasakap-sakap ni rohana sida di tahun baru 2020 mono. Baik pribadi, keluarga. Tuhan, tukso margugo do hami. Patupahom manangah hape siya diri nami sa diri. Nunga hujalo hami behatam. Molo diukap porohan nami nuaing. Asara di lau majaloho di tonga-tonga ningul nami. Sorang maho Tuhan tuganuk mulu nami. Urupi hami Tuhan. Asa margugu hami. Mangalakahon si majojak nami. Lahu marsahulihon akapakrimon lasti rohay siya julong. Pasu-pasu mahuriamon. Nagali pergugui Tuhan. Namarsak apuli. Na di bagasa parsahito nali Tuhan Yesus. Apeho matangamu. Daoni ma parsahito nasida. Akan ako na parsikola.
perbisuhi nasida di persekolahan na. Nda mangalului karejo Tuhan. Anggiat di tahun 2020 nomon. Jupang nasida makapar karejoan nasinitan ni rohana nasida. Songoni akan akon nami na mangalului rokap ni todina. Patubu marokap na ringgad di nasida. Akka keluarga-keluarga Tuhan. Tatap ma keluarga nami. Pauli-uli ma rumah tangga nami. Asalam dinggan. Gabi hasorangammu jala pasu-pasomu. Akan nama kasih holi parianak konon. Marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu Tuhan. Perbueni bortion nasida. Doakan nama tua Tuhan. Lehom matoktong dia kaamanami inanami naung matua. Benget ni roha. Gogo. Pakirimon na mangulu. Dohot hai pasu Tuhan. Pasu-pasu huriamon. Pasu-pasu akan naposom. Na pinahot mugay parhalado di huriaon. Mulai siyan amak padita do keluarga PHJ para penatua majelis jamaat. Asa sudena sida marsada ni roha. Laho manguloy ho. Patupahon lomon roham dirion. Atau paborhat mahami mulak marhiti hatam. Di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate matuan no sobok kami tu. Amin. Marede mahita. Tung natara puldoro hakinon ihaholongi Tuhanku awon godang bersana di leho Tuhan tuna umarga holong nadiau lasro hati holong Yesus dia Yesus dia lasro hati holong Yesus totong dia on maende ku salelen di son holong di rohani Yesus inon saya posaku pakokom nai sahatu subuh golong doli lasro hati holong Yesus dia lasro hati holong Yesus totong dia Hatani debata na mangarade rohata lau pasahaton piliata tutu hata imana tersurat di kronika bidu 20 sia ayat 10 pitu songonom mahatana didok disi takas do huboto ali debataku hodo na manguji roha jalahasi tonga dolomoni roham dibaheni saluhut naon siasitong ni rohaku ubahen na mangaringgas au marguru tole dohot bangsomu na pungudison nunga huida marlas di roha mangaringgas be margugu tuho amin tapasa mapilata tutuhata.
Dagang jong. Tapasahat ma peleato tutuhata martangyang mahita. Ali de bata amanami na di banogijang di parhatopot rohanami do sanuduk ni rohanami hodo mual dina saulibasa na mauliutus. Di son hupasatami do pelean hamoleton nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu ma peleanon asa gebe dala panidangion par saura dohot ulaon asinirohay di huriamon. Bahem mangulu nami gawe pilihan na Bartulomo ni Roham jala parsidohot parohon harajomu holong asitonga dohot hadamiombo di sadok portibion buhay marohanami marahite-hite tordim asa setoktong madok mauliate tuho ibagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banuagijang sa pinarbadia magwarmo. Sero maharajawmu, se saut malomo ni Roham di banotongos songon na di banuagijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesanami di dosa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Atau kamu na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mula mahamu di bagasa dame doh las ni roha jalo kamu ma pasu-pasu sia tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon ma amena utodim. Shalom, masuk mitasa T2 Kamanginang.